Сүрүннээн доруобуйаларынан хааччахтаах дьону спорт эйгэтигэр уһуйар республикатааҕы адаптивнай физическэй культура уонна спорт киинэ 2013 сыл ахсынньы 30 күнүгэр олоххо киирбитэ. Толору үлэтин быйыл тохсунньу ыйтан саҕалаата. Үһүс этээскэ спортивный зал бар, волейбольный площадка размердаах. Онно эмиэ голбол секцията буолуоҕа, волейбол сидя буолуоҕа, настольный теннис, тренажер, ох саатыгар, пулевой стрельбаҕа, дзюдоҕа, вольный борьбаҕа ити көрүҥнэргэ барытыгар биһи центрбыт уже тренердэри ылан үлэтин саҕалаата. Адаптивнай физическэй культура уонна спорт киинэ республика спортун министерствотын кытары ыкса үлэлэһэр. Ол курдук инникитин доруобуйаларынан хааччахтаах дьон араас таһымнаах күрэхтэргэ кытталларын курдук күүстээх үлэни ыытар. Итиэннэ кинилэргэ анаан бары условияны тэрийэр. Холобура, соторутааҕыта билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир саҥа саалар ыллынна. Манна доруобуйаларынан хааччахтаах дьон дьарыктаналларыгар анал тренажердар тураллар. Тренажер арыллыбыта наада үчүгэй, босхо диэбит курдук. Онтон бу арылла илигинэн дохсун хааллааччы. Условия үчүгэй, барыта саҥа, барыта туох тренажердар барыта саҥа, диэн үчүгэй диэбит курдук. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьону кытары үлэлэһэр специалистар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный институт адаптивнай физическэй культура уонна спорт кафедратын выпускниктара. Ол эмиэ же быраас же курдук иин буолуохха наада. Киһиҥ бу ыарыытын особенностарын, туохтарын иһин барытын билэ-көрө сылдьан туга хайдах ыалдьарын, хайдах гыннаҕына хайдах ыалдьарын бу упражнениены хайдах бу киһиэхэ именно адаптируйдаан биэриэхтээххин упражнение нагрузкатын. Бу киһи сиһэ ыалдьар буоллаҕына, например, эн сиһигэр улахан нагрузка биэрбэккэҕин атын быччыҥнарын иһин үлэлэтэн иһин. Алтынньы бастакы күнүгэр киин иһинэн сүбэ 5 метр уһуннаах самородок харбыыр бассейна арылынна. Маны таһынан бу күннэргэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьону харбыырга үөрэтэргэ анал оборудованиелары туруоран үлэлэтиэхтэрэ. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Эбэн Бытантайдааҕы Хаарчаана оҕо уһуйаана быйыл аҕыон сыллаах үбүлүөйүн тэрээһиннэрин саҕалаата. Биир дьоһун бэлэҕинэн аҕалар сүбэлэри оҥорбут оҕо оонньуур площадката буолла. Сиһилии биһиги улуустаах корреспондеммыт. Бу маннык тэрээһини Хаарчаана оҕо саадын аҕалар сүбэлэри толкуйдаан олоххо киллэрэн бэлэх уунан үгүс үөрүүнү биллэн турар иитиллээччилэргэ аҕалла. Би ол идеяны хаба тардаммыт, поддержкаламмыт, бу приспаҕа ыламмыт, кыһын суол баарына барыта куораттан специализированный маҕаһыыннарда ылыллыбыттара. Ыламмыт оннук күрэх хайаабыппыт, таһаарбыппыт, маайга биллэрбиппит. Манна хас биирдии кыттыбыт биэс бөлөх оҥоһуктара дьүүллүүр сүбэ иннигэр иитиллээччилэринэн көмүскэннэ. Дивнай хаамай көхтөөх төрөппүттэрбит киирэннэр дьүүллээтилэр. Хаһан да буолбатах аныгы бириистэр ыллыбыт барыта сыаналаах бириистэр. Холобур, бастакы миэстэҕэ сүүрбэтин чалаах ыскаап ол куорат сыанатынан диэбит курдук барыта итинник оҕоҕо анаммыт мебеллэр. Билигин сылаас күһүҥҥү күннэрин оҕолор дьэрэкээн анал площадкаларыгар үөрэ-көтө атаараллар. Биһиги группабыт бу күрэххэ бастакы миэстэни ыллыбыт, остуоруйа дьиэтин оҥороммут. Туохха группабытыттан уонна сүүрбэтиэ дохолоох бу группаҕа ону төрөппүттэр наһаа активнайдык кытыннылар. Онон түгэнинэн туһанаммын төрөппүттэрбэр барыларыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Оҕо сибиэһэй салгыҥҥа этин-хаанын чэбдигирдэр бары өттүттэн эппиэттэһэр араас сүүрэр-көрүлүүр аналлаах площадка кырачааннарга уонна Харчаан оҕо саад аҕыһын сыллаах үбүлүөйүнэн төрөппүттэр өттүлэриттэн улахан үөрүүлээх бэлэх. Папам буллаҕына тугу оҥорбута горканы оҕонньууларын күүппүтүм хэп Ону сапыркаларым күүппүтүм дэлби. Папам песочницаны оҥорбута. Хаши оҥортура. Горканы. Папаларбыт, мамаларбыт площадканы краскалыы дьалларын көрбүппүт түннүгүнэн оннулаан дэлби ыксаабыппыт да площадкаҕа оонньоору. Лена Старостина, Саха телевидениета, Эбээн Бытантай. Аспыт өрүллэргэ СССР, РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан көҥүл тустууга сэттис норуоттар ыккардыларына Гран-при сериялаах турнир түмүктэннэ. Саха сирин хамаандата алта мэтээли ылары ситистэ. Триумф кииҥҥэ үс көбүөрүнэн ыытыллыбыт тыҥааһыннаах килсиилэр түмүктэрин уонна тэрээһин кэмигэр туох ханнык кэпсэтиилэр барбыттарын Ньургуяна Егорова кэпсиир. Бастакы күн өрөгөй үөрүүтүнэн биэһин сэттэ киилэҕэ Виктор Рассадин Лондоннааҕы Олимпиада боруонса призерун Юмото Шиничины кыайыыта буолла. Сетканы көрө тута финалга бу икки бөҕөс тахсара буолуо диэн сабаҕалааһын баара. Рассадин инники киирсиилэргэ арыый сылайа быһыытыйбыта, ол эрэн эппиэттээх хапсыһыыга тахсан, туох баар күүһүн, кыаҕын, бэлэмин көрдөрөн Коркин турнирын кыайыылааҕынан таҕыста. Виктор Рассадин подтвердил, что он один из любимчиков публики. Бу ыйааһыҥҥа сахалартан 25 бөҕөс тустубутуттан пьедестал үһүс үктэлигэр өссө биир бөҕөспүт Егор Дмитриев таҕыста. Түһүлгэҕэ 97 киилэҕэ Семен Семенов тустубута саалаҕа биллэр сэргэхситиини таһаарда. Семен икки киирсиитин эрэллээхтик кыайан баран, финалга Иран призера Амир Махамадига хоттордо. Достиг цели и 2 балла выигрышных получает борец в красном трико Махамади Амир. Иккис күн 61 киилэ фаворитынан быйылгы Россия чемпионатын кыайыылааҕа Александр Богомоев сеткатыгар барыта сахаларга түбэстэ. Бөҕөстөрү болдьох иннинэ сабырыйталаабыт буоллаҕына, финалга тахсар иһин киирсиигэ киниэхэ сүрүн утарсыыны Владимир Флегонтов оҥордо. Хапсыһыы кэмигэр ыксаллаах түгэн кытта буола сырытта. Туше! Туше не берек кылады, туше! Ол эрэн судьуйалар балаһыанньаны туше диэн сыаналаабатылар. Салгыы киирсиигэ Богомоев очколарын эбэн, хапсыһыы 6-11-гэ түмүктэннэ. Флегонтов турнирга тыҥааһыннаах киирсиитинэн көрөөччүлэргэ элбэх үөрүүнү аҕалла. Монголия күүстээх бөҕөстөрүн Батсайхааны аҕыс сэттэҕэ, Усугбайаары 15 биэскэ кыайталаан, бу күн саамай таһаарыылаах сытыы хапсыһыылаах умнуллубат түгэннэрин бэлэхтээтэ. Өссө Владимир Флегонтов дьара кыдьыгылап турта киирбит. Өссө 61 киилэ пьедесталыгар үс саха тахсан турда. Боруонса мэтээллэри Егор Пономарев уонна Ньургун Скрябин кэттилэр. Үрүҥ көмүс мэтээли Вячеслав Ефремов ылла. Турнир хаамыытын Спорт Якутия хаһыат күннэтэ сырдатан иһэрэ буоларын курдук көрөөччүлэргэ, кыттааччыларга улахан интэриэһи тарта. Эрдэ күрэхтэһии буолуон иннинэ манна даадах киирсии буолар. Ким эрдэ ылбыт, ким эрдэ тиксибит киһи диэн ону көрөргө сүрдээх үчүгэй. Ол биһи үлэбит эмиэ сыаналанар уонна дьон кэтэһэр буолла. Быйылгы Коркин турнирын Японияттан Юмото Маеда, куруук инники күөҥҥэ сылдьар Алан Гагаев, Юнес Сармасти, Мурат Нухадиев, Састан Разиев, Атсамат Санакоев онтон да атыттар түһүлгэни киэргэттилэр. Тэрээһин кэмигэр көрсүһүүлэр, кэпсэтиһиилэр түмүктэринэн эһиил кадеттарга Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһии Дьокуускайга ыытыллар буолла. Ну, окончательно мы уже приняли решение, что первенство России, финал первенства России среди кадетов будет проходить в Якутске в следующем году. Это будет отборочным соревнованием на первенство мира и Европы. Маны сэргэ эһиил кыалыннаҕына өссө биир улахан түһүлгэ Саха сиригэр ыытылларын сэтинньи ыйга быһаарыахтара. Россия Федерацияны үрдәк кэпсэтии бара турар. Ол курдук буолла межконтинентальный кубок, чем бу Европейский кубогы буолла, оттон цена ценов тин баарсыктаахтар бу 7 ноябрьга Москваҕа кубок Алроса буолар, ол онно баарсыктаахтар. Ити курдук 2 күн устата улуу тренер Дмитрий Коркин сэттис мемориала үрдүк таһымҥа ыытыллан түмүктэннэ. Күрэхтэһии толору версиятын биһиги ханаалбыт кэлэр өрөбүллэргэ көрдөрүөҕэ. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.